Sou, wëllkomme léif Leit hei um Youtube Channel vun Team Lëtzebuerg, haut erëm mat engem neie Pokémon Opening. Mir hunn hei eng ETB vu Black Bolt. Hues mech vergiess. Ech sinn hei mat mengem Kolleg, ech hunn dech net vergiess. De Produit geet vir. Oh. Ech sinn hei mat mengem Kolleg dem Luc, äh, jo, engem weideren Pokémon-Spiller, Ach, lo, deen och ETB. One Piece spillt. Beneiden. Okay, de Luc ass elo beleidegt, dat sich mir mal elo einfach mol op. Nee, also fir just nach eng Kéier ze weisen, also dat ass eng ETB, sou wéi ëmmer. Mir hunn hei eis Promokaart, äh, dann hu mer 9 Packs dran an dann eis Energy Cards, Würfelen, en äh, e klengen äh, Katalog, wou all d'Kaarten eng Kéier dra gewise sinn an dann jo Sleeves an eppes fir ze cutten an der Deckbox. So. Et ginn 3 vun deene Promokaarten oder wéi? Nee, Oder, zwou. also nee, et ginn 3 Aarten, et gëtt eng Et Kéier gëtt gréng, 3 et gëtt eng Kéier äh, brong, et gëtt eng Kéier blo. U sech gëtt et Also- meng souguer 4. Ah, sérieux? Nee, ech meng et gëtt der 3. Ech ech weess et net. Bon, bin ze domm fir dat opzemaachen. Okay, dat ass Nei duerchkricht. Nei. Klar, kein awer egal. Oh ja. So. Ja, also et gëtt 3 vun deene legendären der Promokaart hei. Eng Kéier de Buedem-Pokémon, eng Kéier den Elektro an eng Kéier meng ech den normalen, deen un sech Loft ass. Flug. Hei hu mer eng Kéier Katalog. Kann schon iwwer op d'Säit op besser kommen. Da gesäit een dann all Kaarten déi dra sinn, bëssen d'Beschreiwung vum Set. An lo hei d'Kaarten alleguer eng Kéier. Dat heescht wann een sech wëll en komplett Set man, sou wéi d'Collector et nennen, Master Set, kann een sech hei ukräizen wat ee schonn huet a sou weider, bis een dann alles eben huet. Sou, eis Chase Cards sinn déi heiten zwee. Dat sinn déi Kaarten déi mir wëllen zéien am beschten. Gell Luc? Also du. Jo. Ass keng Krabbe dobäi? Nee, ech mengen net, ass keng Krabbe dabei, Luc. Oder? Ech mengen net. Meng och net. Meng Krabbe ass op Dach, aner dach, Kaart. do, Okay, Krabbe do. ass awer dran. Do, do. Ja, ja. An hei ass och déi aner Kaart, wou ech gemengt hunn. Ja, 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 ja. Den legendären, So, okay, nach do ein ass awer eng Krabbe dran. Deet mer leed, Luc. Nice. So. Kuck, hunn ech ja schon frisch preparéiert fir dech. Eis geile Kart, do wou ech ni versti fir wat den dran ass, och wann Ma dach, dat ass net Text qui. Karte, ja, mee wéi juckt dat? Dës Kart huet een ze onnéideg verbrannt. Stëmmt och ëm. So. So, do ass näischt méi dran. So. Hei hu mer Hei eis Titan. Würfelen mat den Damage Counters, wann een eng Competitive spillt. Eng Kart vergëft an verbrannt. Dann hu mer hei eis schéi Promokaart, den Thunderous. Fir ze gesinn. Mat den Opdeelern do hannendrun. Jo. Dann hei eis Energy Kaarten, déi een ëmmer dran huet, si lauter Basic Energy Kaarte vun dem Set. An hei eis Zekrom Sleeves. So. Dann géif ech einfach soen, fänke mer un. Nach vläicht dobäi soen, dass do do nëmmen déi spezifesch Boosteren dobäi sinn, oder? Oder sinn dat och déi wäiss slash déi schwaarz beienee vermëscht? Op der ETB steet Black Bolt. Ech weess. Dat hie, dat ass den Numm vum Set. Ah, mee wéi, déi hunn och den nämmlecht Set den Numm? Nee. Ah. Déi hunn allen zwee aner Nimm, Luc. Ah, ech gouf komplett opgeholl dann. Jo, ech mengen och. Jo. Okay. Jo, also fir déi, déi et net wëssen, wéi de Luc elo grad, dat hei ass eng ETB vu Black Bolt, dat heescht et si just Booster vu Black Bolt dran. Sou, hei Luc, en Zahnrad, dann rappelt et vläicht e bëssen. Oh, dat ass schlëmm. Dee bleift just net hänken. De Petznief, dat ass ee vun deene cuteste Pokémon aus der ganzer Gen, fannen ech. Käpp. Wann e sou eng fett Schnuddel huet, déi e bëssen eekleg ass. Dat ass, als géif een den So. Zoch eropdrécken. Ja, gutt. So, dat ass scheiß Käfer-Pokémon, deen ech ni leide konnt. So, dat hei misst den äh, Vegemax seng Weiderentwécklung sinn, Vegeta mengen ech. Den Golgantus. Also en Energy Ah. Coin. Pizza. Nee, Red Bull. An hei hu mer direkt eis éischt Pokéball Reverse, de Sodamak. Ist cool, muss ich soen. So. Dann de Karablas dran. An de Thunderous. Ah. Dat Provocalis. An eng Electro Energy am Polo Reverse. Hei och Code, wann der wëllt, huelt Iech en. Ass der schon ze spéit, dann huet een anere geholl. So, an dann an den nächste Booster direkt. An dann hoffen wir, dass wir fir de Luc nach eng Krabbe zéien. Dann ass de Luc mengen ech de glécklechste Mënsch op der Welt. Oh, Maulwurf. Ja, sou kuckt de Luc raus, wann deen Krabbe rifft. Lavasta. Klapperanz. Wéi Jelli. Ja, Luc. Wéi Jelli. De Fass ass no. Panel, Trainerkaart. Okay, nice. 40 Damage heale kanns vun dengem Pokémon. Nice. Reverse. Den Emolga am Reverse. An de Victini. Ah, net grad déi, déi mer wëllen. Nee. Hat de Code. Also bis elo nach kee richtegen Hit. Dat drëtte Pak géif soen, muss elo awer eppes kommen, ne Luc? Ja, ech hoffen. Wann s du sees. Wéi vill Boosteren hu mer dann nach? 9 Stéck, also Ah, ja. dat heescht nach 6 no deem heiten. So, de Golem. Well mer eisen Edward mit den Scherenhänden. Ah, de Fësch, do hat mer jo Den schlecht Dynamo. Ja. De Milza. Den Dynamo seng Weiderentwécklung. Oh, do Oh, do mer schon eng Krabbe, dat heescht, de Luc ass schon zefridden, déi leeë mer fir de Luc op d'Säit. Ja. Edward mit den Scherenhänden, seng Weiderentwécklung. De Crocodile. Am Reverse. Elegant an. Uh, den Exadrill, okay. Leider net Nice. vill Spill. An eng Kart. Net ze gutt déi Kaart, ne? Ja, dat ass okay. Eng EX. Und mol wéinstens een Hit. So, machen wir weiter. Lo machen wir eise Pet-Sleeve. Starten wir mat dem. Mat eisem Schnuddelhong. Huet deen do eng Evolutioun? Da, de Siberio. Ass deen och an dem Set, jo, gell? Oder? Dat misst do sinn, géif ech soen. So, de Golem. Krokodil. Oh, dee gesäit extra aus. Ja, dee gesäit cool aus. Däi Lieblingsfësch. Dat ass einfach den Liebesfisch. Ja, däi Lieblingsfisch. Ui, Pokéball Reverse Prism Energy. Wat mécht déi iwwerhaapt? Competitive spillen. Äh, déi provide einfach eng Energy. Egal wer. Ja, egal ah, okay. wéi en Typ. Ui, dee ass richtig schéin. Timburr, nice. An dat war et. So, hei erëm Code Card. An dann gëtt deen direkt agesleeved. Nice. Nee, da hängen einfach hei. Oder do, ja. Next Pack. So, dann haben wir lo de Packs zwee. Kommt weiter go Luc, oder? Ja, ich mal so. Ist der biggest Hit dem Luc seng Krabbe. ja, das. So, den Dynamo, dem seng Weiterentwécklung ass competitive ganz gutt. Kann einfach Energy auf den Discard Pile drunhänken, eng Kéier pro Turn. U seng Bank. Lilligant. An deem seng Kaart ass krank. Ja. Wann mer se géifen zéie géif ech dat weisen. Well se einfach mega cool ausgesäit. So, Haxorus. Uh, an eng Energie. An normal Energy. So, hei op Code Card. Wo mer den hei? Do ass eppes dran. Ech vertrauen dir elo net. Fir de Luc seet, hei ass eppes dran. Da kucke mer mol, ob de Luc Recht huet. Hoffe mer, dass e Recht huet. Ech kruten eng. Nee, ech maachen de Geck. Keng Aggressionen um Hoffentlech. YouTube-Channel. Oh wéi, hoffentlech. Du, ech hoffen, dass de Recht hues, ne? Uh, ma ech sot der et, kuck. Ja, dat ass eng Krabbel, dat ass awer Ja, net dat, mee wat ech wëll hei. Pa, ech, Eng ech hu jo och Krabbel, net ja, an dengem Krabbel, Interêt ja. gesot. Tortuga. Reuniclus. Also ass no op. Victini. Karina an nee, Ah, Cobalium. schued, Oh, Luc. schued, schued, schued. So, gut Kart. So, lo gucken wir op dem Pack, wo ech huele wollt, ab dran ass. Wo du schon eppes gesinn? Hallo zu spoilern. Ech hunn dech richtig gebaitet. Schafax. Panel. Krokodil. Dat eent den nämleche Booster wéi virdrun? Ja, das ist alles aus engem Set, Luc. Ja, Das nee. Set ass net esou grouss. Pokéball Reverse. An de Meloetta. An eng Fire Energy am Holo. An hei nach eng Karte Cottage. So, Meloetta EX. Wéi vill Kaarte sinn iwwerhaapt dran an deem Set? Wat? Also wéi vill Kaarte plus minus? Äh, 86. Oh wow, dat ass guer näischt. Generell. Oh, dat ass guer Ëmmer näischt. Minimum 130, so plus minus doch ëmmer. Ja, well alles eng Altered huet, ne? Genau. So, Timburr. Mir Ah. hunn virdrun dee scho méi schéine gezunn. Ja. Cover Fossil. Croc Croc. Alomomola. Amomomola. Elegant. Oh, Entwécklung. Entwécklung am Reverse. Uh, Ui, An. Okay, näischt. Ja, wéinstens e gudden Hei Hit nach schon. Code Cards. An hu mer en Hit, deen nach agesleeved gëtt. Villmools Merci, Luc. Ëmmer gär. An dann Last Pack Magic, léif Leit. Dat heescht, dréckt enker kuerz Daumen. Dann hätt ech gär e klengen Trommelwirbel. Oh, war dat e Gag? Nein, ass okay. So, Muna. Oh. Ah, schon erëm eng Cover fir den Luc. Ah, gleich Playset hei, ne? Dat ass schon super. Mécht sech lo ganze Binder mat deene Kaarten. Ja. Ends Plan. Eisen Cavalier, lol. Electric, dat ass déi Kaart, wou ech gesot hunn, déi ass gutt fir Competitive. Klingt lang. Ups. Oh, aber hei alles drin. Kommt. Daruka. Oh, hallo. Uh! Miluata Ampola. Die sieht nicht schlecht aus. Hei, Podcast. Hues du lo zweemol scho gezunn? Jo. Miluata Full Art. So, an dann kucke mer nach eis Hits, well dat waren nämlech schonn. Sou super hunn ech dat do lo net fonnt, dat do ETB, mee ech Dach, fannen keng awer ETB déi ass 3 okay. Hits. Eng ETB Ja, ass dovun okay. och d'Javier fort gesinn elo, dat elo net sou wichteg ass, zwee Reverse. Hei mol eng all eis Hits. Géif soen, dat hei sinn d'Highlights, definitiv. Äh, jo. Luc, hues du nach eppes ze soen? Ech net so. Ah, du kanns jo och eng Promo dobäi maachen, well déi fand ech awer och nach super. Ja, hei mol eng Promo. Ah, dat muss einer. Jo. Nach eppes ze soen? Bass zefridden domat? Jo, ass okay. Ass okay, ech sinn iwwerzeegt. Jo, léif Leit, dann, äh, wann der wëllt, loosst e Like do, abonnéiert gären, dat ass alles gratis. Äh, an da gesi mer eis déi nächst Kéier bei engem Pokémon Opening hei um YouTube Channel vun Team Lëtzebuerg. Ciao, ciao. Ciao.